Jago ge, pas mamutik i cabe au ni. Nang palu tu cabe. Ih, masa i tong masuhut di arga da da ba, sarung marsigambas. Amang tua na i ho da. Ih, pada hidup. Apa lah da? Au bina na baru mulak malak jagal nau. Lalu pakai ni kamu marsogo. Ih, udah aku bodoh, aku dah. Baru ni aku masuk cabe, oh. Boi ma da, dialap main bukan dong butir na be. Au, lele dak masuk hepeng na rasa song na pos ro. Oh, ndang masuk sudah be na pala ro be da. Mama ubi maju idakku ah. Ndang pola be da, song maju be da. Ndang pola, ndang pola be da. Songon on i da. Kan naeng mandok mangolian ma paramanmu siangkangan i. Jadi? Na awal bulan 5 i aturan na. Hape da be. Hape da ala ni corona on idakku. Gabe ndang adong be na parbogason na tu warung munte. Boasa? Agi idakku. Abe gabe gasian komungan. Iyo, ai aturanna, ai na mardalan undangan i da. Sai tu bartumpul di segala macam catering pe nga nihataan. Agi jadi boha ma. Iya, maksud tu songon on do da be da. Na muli i na raha i borunta i. Nang i na pangolianna i pe ho. Muli do ida tumpakku dohot galang-galangku. Oke, masa ro idakku songon i na. Maksud tu da be da. Tung porlu hian nang parhepengon dia. Agu idakku. Maksud tu ida nang i songon on. Agu. Pau lean ma jo ida, ni paulak ma jo ida ba. Tung na mangkilala ma jo ida. Maksud tu molo manang andigan pe parbogason ni on, anakkon, nda tung pola mangalean tumpak be edangku sidok galang-galang. Oh, roa ma idakku songon i da. Agu ida. Agu ida tung na tung. Hera seiha ma ro ida dilekku. Molo na mangoli i, na pangolianna i ho. 50 mangalean tumpak disi. Mangalean tumpak. Ari dak ahu biar ko manggalang isi da. Na godang kata bila bege. Au ida. Satik ni kita terlambat do. Ndang idakku. Manggalang. Au ida jolo minum ma jo hota hatai ba. Ndang ida ba. Abe so video parhepengon sonari. Iko mama asa ho idakku. Nda idakku da. Iko sonari da. Sogot ma, malak cabe mo da idakku da. Au pe tu jabu da da pi poro-poro kam mana tawa do. Ek ma jo da idakku da. Soalna tu tung tu jol ma da. Oh, idakku tenang ma. Nama idakku ba. Siparanak ma 10.000 asa adong marsimisok muli da. Oh, na juta mara. Au songon i ma ida. Na pamuli boru i da ba. Au on ma ji tu hari Minggu ma ida. Asu bago tu halak ida ma ida. Au. Ala ni tung ala ni corona do ida, ndang adong. Itu horo na arga ni situ horo ndang adong ida. Jadi maksud tu ida, ba molo saut pe pesta ni anakkon, itu pola mangalean tumpak be ida. Nda oke. Adi lama ji idakku, ning lomen dia ni, pe au mulak mamutik sa. Jadi kok da ida, da. Sedih, sedih do da idakku. Oke, oke. Hati-hati.